Ntawm no mus na, kuv vam thiab cia siab tias nej yuav caum soj qab mloog kuv cov dab neeg thiab yom. Kuv nyob tham ma xaj li no na, nyob tham ma xaj li no, huab cua txias zias na, nyob nraum zoov xwb, huab cua txias zias tham ma xaj li no. Kuv nyob rau ntawm kuv cov qhaum cov koov cov txiv thooj ywg na, ces kuv yuav los tham zaj dab neeg no pub rau peb mloog thiab. Hnub no twb yog vas thib 15 lub 11 hlis xyoo 2022 yuav txog 30 lawm thiab, vam thiab cia siab tias txhia leej txhia tus yuav muaj yeej los yav tom ntej yom. Zaj dab neeg no nws muaj npe hais tias txiv huab tais thiab Zab yom. Muab tham ua nim no dab neeg rau peb mloog ua si xwb na. Nej cov tseem pw, tseem zaum, tseem sawv, tseem caij tsheb ua hauj lwm los peb mloog ua ke tau na. Thaum ub ces muaj ib tug hu ua txiv huab tais, ib tug hu ua Zab. Ces Zab thiab txiv huab tais nkawd nyob ua ke los tau ntev niaj ntau xyoo ces Zab mas txawj txawj dag tag zog yom, hu ua Zab na. Ces muaj ib hnub ces txiv huab tais hais rau Zab hais tias kom Zab nyob tsev, txiv huab tais mus txiav zaub nees no ces txiv huab tais tias, Zab, koj nyob tsev, kuv mus txiav zaub nees los pub nees na, tsis muaj zaub nees lawm. Zab tias, Txiv huab tais, ua li los ua li no ces Zab nyob tsev ces txiv huab tais mus txiav zaub nees lawm ces Zab thiaj li maj mam nyas soj txiv huab tais qab. Txiv huab tais muab niag tawb nees tso, hnub niag pob tawb tso deb tsawv ces txiv huab tais pes txiav zaub nees deb tsawv lawm thiab ces coj ib co los tso rau hauv lawm ces Zab mus nkaum hauv niag pob tawb, hais li ntshe lub niag pob tawb ntawd loj loj ces Zab mus nkaum rau hauv ces txiv huab tais thiaj li nqa zaub los ua cas yuav puv thiab ne, txiv huab tais txiav tsuag puv, txiv huab tais muab ev los txog tsev ces Zab tawm plaws Zab, Ha ha, txiv huab tais, ua cas kuv dag tau koj ev kuv? Ces txiv huab tais chim chim lauj ces hnub tom qab ces Zab tias, Txiv huab tais, koj nyob kuv ho mus txiav na, koj mus txiav lawm. Ces txiv huab tais thiaj li nyob tsev ces Zab mus txiav zaub nees ces txiv huab tais, Zab twb paub tias txiv huab tais yuav tuaj nkaum rau hauv thiab no ces txiv huab tais mus txiav zaub nees ces Zab mus txiav zaub nees, Zab ua txuj nyob deb deb ces txiv huab tais maj mam nyas tuaj ces txiv huab tais mus nkaum hauv ces Zab txiav los ces Zab ib co yuav puv, Zab txiav ntau ntau los ces Zab tej niag plhaw tsuj, tej niag plhaw tsuj hauv lub pob tawb tas, Zab thiaj li muab txiav zaub nees los npog zoo tag rau Zab muab hlua hlais yuav tu, Zab ev los txog tom lub pas dej, Zab ua txuj tib doog ces tu nrho ces txiv huab tais poob nrov plog hauv pas dej ces txiv huab tais tias, Zab, kuv poob hauv no pab kuv no ces Zab tias, Ua txiv huab tais, ua li cas koj nyob hauv no mas, kuv tsis paub tias koj nyob hauv no ne. Ces koj tuaj nyob dab tsi hauv no? Hlua yuav tu ces kuv ib nyuag doog, kuv xav tias hnyav hnyav kuv ib nyuag doog ces kuv tsis paub tias hlua yuav tu, hlua tu nrho ces koj poob hauv koj xwb. Rub tau txiv huab tais tawm los ces txiv huab tais chim chim ces Zab txiv huab tais nkawd los tsev ces muaj ib hnub lauj ces Zab thiab txiv huab tais nkawd nyob ces txiv huab tais hais rau Zab hais tias, Zab, koj nyob koj zov tsev na, koj zov tsev kom zoo es kuv mus ua teb lawm. Ces Zab thiaj li mus ua teb lauj, ces txiv huab tais thiaj mus ua teb lauj, txiv huab tais mus ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj los txog. Ces hnub ntawd ces Zab twb mus zom tau, txiav tau ib co kab tsib coj los zom ua tau ib co suab thaj nplaum ces Zab twb muab puab nkaus cov quav dev quav npua quav qaib rau hauv tsev. Ces Zab cheb tsev du du ces Zab muab puab nplaum ces Zab muab puab tej tug tej tug tej caj nkaus quav rau hauv tsev ces Zab qhib qhov rooj dav dav ces Zab mus cuav zos ces txiv huab tais los txog. Txiv huab tais hu tias, Zab, ua cas koj tsis saib tsev li, dev npua los tso quav pawg lug hauv tsev, qaib los tso quav pawg lug hauv tsev no. Hu hu ces Zab los txog, Zab, Txiv huab tais, kuv mus cuav zos xwb, koj tsis saib tsev ces dev npua los tso quav pawg lug hauv no ces khaws noj. Ces Zab, Noj los noj xwb tiag txiv huab tais. Zab thiaj li khaws noj khaws noj khaws noj tag ces khaws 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 noj ces txiv huab tais tias, Ua cas Zab noj, Zab es kuv lam hais xwb ces koj noj tiag tiag ntag. Kuv noj tiag tiag, koj puas yeej hais na? Txiv huab tais xav xav, txiv huab tais tseem pais nrog Zab noj, noj ua cas qab qab tiag ces noj tag ces hnub tom qab ces txiv huab tais, Zab hais tias, txiv huab tais tias, Zab hais rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, koj nyob na, koj nyob es koj zov tsev kuv mus ua teb lawm na. Hnub ntawd ces txiv huab tais nyob ces txiv huab tais cheb tsev du du, txiv huab tais pub aub rau tsau, muab aub khi hauv tsev, ces aub tso quav pawg lug ces muab qhov rooj cuab dav dav cia ces txiv huab tais txuj mus cuav zos lauj. Ces Zab mus ua teb hnub los txog Zab hu tias, Txiv huab tais, ua cas koj tsis saib, koj tsis saib qaib npua, qaib npua los tso quav pawg lug, dev tso quav pawg lug hauv tsev no, txiv huab tais koj khaws noj saib. Txiv huab tais los txog, txiv huab tais yuav noj los noj xwb tiag. Txiv huab tais nws muab ib txwm rawg thiab muab ua ib lub phaj los tais tseeb zoo rau qhov ncauj iab los tsis xwm iab, qaub los tsis xwm qaub li lauj. Ces txiv huab tais ntuav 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 ces txiv huab tais tias, Ua cas hnub ib nag hmo wb noj koj cov twb qab kawg li, cas no wb noj kuv cov, kuv noj kuv cov tsis qab li? Zab tias, Es koj cov dev ne, koj yuav los koj puas pub nws hla nws hom dej los koj muab nws puag hla mas los koj cia nws mus nws hom dej mas? Ub, kuv los mas kuv cov dev mas kuv cia nws mus nws hom dej. Li ko ne koj cov thiaj tso tsis qab ne, kuv cov los li kuv muab puag hla dej los lauj. Nyob nyob ces txiv huab tais thiab Zab nkawd mus ua teb ces txiv huab tais tias, Zab, hnub no wb mus ua teb na. Mus los mus mas. Ces noj mov tag ces nkawd mus ua teb lauj, nkawd mus txog tom ntug zos ces Zab tias, Txiv huab tais, kuv tsis nco qab nqa ua zeb hau lawm. Txiv huab tais tias, Ub, kuv twb kom koj nqa koj tseem tsis nqa thiab, rov qab mus nqa. Zab thiaj los txog, Zab tias, Niam huab tais, txiv huab tais hais tias kom koj muab koj lub paum kuv ais no. Yog hais tias txiv huab tais hais li ntawd lawm ces koj muab rau kuv xwb. Ces niam huab tais tias, Koj lam hais xwb pob, tiag tiag li ho koj tsis ntseeg kuv hu txiv huab tais mas. Txiv huab tais, niam huab tais twb tsis kam. Koj niam, yuav tsuag muab rau Zab, Zab yuav tuaj mas. Niam huab tais thiaj li, Zab thiaj tias, Ne ne ne, txiv huab tais li ntawd ne. Niam huab tais thiaj muab niam huab tais lub paum los sis lub cev rau uas Zab deev tag lauj, ces Zab thiaj nqa zeb hau ces txiv huab tais nkawd mus ua teb ib hnub los txog ces niam huab tais tias, Koj txiv, tag kis sawv ntxov no puas yog koj hais kom Zab los hais kuv es kom kuv muab kuv lub cev rau Zab? Kuv muab kuv lub cev rau Zab los lauj. Thiaj tias, Ub, es koj muab rau Zab deev tag lawm, kuv kom koj muab zeb hau xwb na, es koj muab koj lub cev dab tsi? Ces txiv huab tais chim chim ces txiv huab tais thiaj tias, txhib tub mab tub qhe tias, Nej coj tus Zab no tuaj pov tseg, vim rau qhov tias nws nyob nws txawj dag dhau lawm, nws dag ntau yam ntau tsav dhau lawm. Ces lawv thiaj li, tub mab tub qhe thiaj li coj Zab coj mus khi kiag nram tus ntoo nram lub pas dej ces muab khi ruaj ruaj ces lawv los noj su los mus muab Zab tua no ces lawv mus muab Zab khi rau nrad ces hnub ntawd ces ho ncaj hnub tshuav tom los pav kwv ib nta, ib nta ntaub ib nta xov tuaj mus muag lauj. Ces suav tom los pav pom Zab raug khi rau nrad ces suav tom los pav nug tias, Me tub, ua cas lawv ho muab koj khi li ko? Zab tias, Ob, txiv ntxawm Suav tom los pav, txiv ntxawm, lawv kom kuv ua huab tais no kuv tsis kam ua, lawv thiaj muab kuv khi, lawv muab kuv tua na. Ces suav tom los pav tias, Me tub, ua li no, cia ua kuv muab koj daws es koj muab kuv khi, wb hloov khaub ncaws koj muab kuv khi rau ntawm no, cia kuv ua huab tais es koj kwv kuv cov ntaub cov xov no muag. Ua li los ua li tiag. Suav tom los pav thiaj muab Zab txo los ces nkawd sib pauv khaub ncaws hnav tag lauj. Ces npaj no ces Zab thiaj muab suav tom los pav khi ces Zab thiaj li kwv suav tom los pav cov ntaub cov xov coj mus ua lag ua luam lawm lauj. Ces Zab mus tau peb xyoos Zab rov los ces los nyob dua ib lub zos sab tim uas txiv huab tais lawv nyob dua lub zos sab tim ntug zos ces Zab los ua tau ib lub tsev cuaj ceg ruv, Zab los yuav tau ib tug poj niam zoo zoo nkauj ho Zab lub tsev mas cuaj ceg ruv ho ntsaj iab ho. Zab tus poj niam mas zoo nkauj tsis zoo nkauj li lauj, zoo tas los zoo thiab, zoo npaum nkaus txiv xeev laus lub qub ntsiab, zoo tas los zoo xu, zoo npaum nkaus txiv xeev laus lub qub txhu. Luag hais tias plab mog luaj dib mam mos ho me chom cees ho ncaj qab luaj tsawb liab, ces plaub hau ntev muaj cuaj dag lauj. Ces txiv huab tais peb tug tub tuaj mus tso qaib sib ncaws ua si hauv zej zos ces tuaj mus txog lub zos sab tim Zab nyob ces tuaj mus pom lub tsev zoo zoo ces Zab tawm los ntawm qab tsib taug ces lawv pom Zab ces lawv tias, Ub, tus twg zoo nkaus Zab sub mog. Tus twg los hais li ces pas ti nkaus yog Zab tiag ces, Zab, yog koj los? Yog kuv mas. Es peb twb muab koj tua lawm ne, koj twb tuag ne. Kuv yuav tuag na, kuv tua nej muab kuv ntov hauv ces kuv mus txog hauv zaj teb ces txiv huab tais zaj laug tuaj pom kuv ces ua cas kuv ho mag khi no ces kuv tias nej siab phem nej muab kuv ntov hav dej ne, txiv huab tais zaj laug thiaj muab kuv daws mus ua txiv huab tais zaj laug qhev ces txiv huab tais zaj laug saib kuv ua tau hauj lwm zoo ces txiv huab tais zaj laug thiaj li coj kuv mus ua luam ntaub luam xov thiab coj kuv mus khwv nyiaj ces txiv huab tais zaj laug thiaj li hais tias nws muab nws tus ntxhais rau kuv coj los ua neej no ces nws muab nws tus ntxhais thiab nws muab nyiaj muab kub ntau ntau kuv ces kuv los ces kuv thiaj li tau nws tus ntxhais raws li nej pom no thiab thiaj los ua tau vaj tau tsev thiab muaj nyiaj muaj txiaj muaj nyiaj muaj kub li nej pom no lawm a. Yog li no peb mam mus qhia txiv huab tais. Ces ob niag, peb niag tub mab tub qhe ntawd thiaj li ncaj qha los txog ntua. Txiv huab tais lauj, peb muab Zab tua tab Zab tsis tuag lauj, peb mus txog tid peb pom Zab nyob tid lauj. Dag xwb pab tiag ho. Peb pom Zab tau ib tug poj niam zoo nkauj tsis zoo nkauj, zoo tas zoo thiab zoo npaum nkaus txiv xeev laus lub qub ntsiab, zoo tas los zoo xu es zoo npaum nkaus txiv xeev laus lub qub txhu ho. Tsuas paub tias tus poj niam mas mis chom cees ho, plab moog luaj dib mam maus ho ncaj qab luaj tsawb liab ntug ntoob, plaub ntev muaj cuaj dag zoo nkauj tiag tiag, tus ntawd mas thiaj tsim nyog ua niam huab tais os. Txiv huab tais, nej lam dag xwb pob, peb twb muab tua na. Tiag tiag li ho, koj tsis ntseeg peb coj koj mus saib me. Yuav coj los coj lawm thiaj muab txiv huab tais kwv tuaj txog. Txiv huab tais thiaj li tuaj txog ces txiv huab tais, Zab yog koj los? Yog kuv mas. Txiv huab tais, koj tuaj los? Coj txiv huab tais mus hauv tsev ces mus txog hauv tsev ces mus rau mov txiv huab tais noj, muab dej muab cawv txhaum txiv huab tais los qaug qaug dej qaug cawv lauj. Ces txiv huab tais thiaj tias, Zab, es peb twb muab koj tua koj twb tuag tiag tiag ne, ua cas koj ho tau poj niam zoo nkauj tag npaum, ho tau tsev zoo ua luaj li thiab, koj sim piav saib. Zab thiaj piav tias, Kuv tsis tuag, nej muab kuv ntov ces txiv zaj laug tuaj pom kuv ces txiv zaj laug nug kuv hais tias ua li cas kuv thiaj raug khi no ces kuv hais tias, nej siab phem nej muab kuv khi, nej muab kuv ntov hauv no ces txiv zaj laug thiaj muab kuv daws ces txiv zaj laug coj kuv mus ua txiv zaj laug qhev tau ib xyoos ces txiv zaj laug saib kuv ua tau zoo ces txiv zaj laug thiaj li coj kuv mus ua lag ua luam, ces txiv zaj laug thiaj muab nws tus ntxhais rau kuv ces kuv thiaj li tau nyiaj tau kub los ua vaj ua tsev tau nws tus ntxhais nej pom no lawm. Yuav cas peb thiaj mus tau mas? Ua li no mus txog mas nej muab pob zeb nyias khi nyias duav tag mas kuv thawb ib tug ib tug zus, nej liam thiam mas kuv thawb ib tug ib tug zus, kuv thawb tsis yeej mas nej nyias plhaw nyias os, mas nej thiaj tau ntaub tau xov, nej thiaj tau poj niam zoo os. Ua li los ua li ces lawv los txog tsev lauj. Ces lawv txog tom ntug dej ces lawv muab pob zeb khi ces lawv liam thiam ces Zab thawb ib tug zuj zus ces tus twg poob thav hauv los ua ib daj npuaj npuaj dej hais tias, Tob tob txhob tuaj. Ces Zab tias, Ne ne ne, nws hais tias mus ntaub xov hauv zaj laug teb ntev muaj ib dag ib dag li ntawd no ne, ntau ntau li nws hais ntawd no ne, nyias plhaw nyias. Ces lawv plhaw ces lawv nyias plhaw nyias ces lawv tuag tag. Ces nyob ob peb hnub ces txiv huab tais, nyob ob peb hnub ces txiv huab tais cov poj niam thiab tub mab tub qhe cov poj niam tuaj hais tias, Ua Zab, nim no peb cov txiv na mus khwv nyiaj thiab mus rau hauv zaj teb mus khwv nyiaj khwv txiaj lawm, ua li thaum twg peb cov txiv mam los? Nej cov txiv tsis tau los, nej cov txiv mas nyuam qhuav mus txog Mws Tais xwb tsis tau los. Nej cov txiv tseem mus tab tom mus khwv nyiaj khwv txiaj mus muag ntaub muag xov, zaj laug tseem coj mus ua lag ua luam. Yog tau ob peb hnub rov qab tuaj nug tias, Zab, ua li es thaum twg peb cov txiv mam los mas? Nej cov txiv tsis tau los thiab, nej cov txiv nyuam qhuav mus txog ua Mws Nauj xwb tsis tau los no ces ob peb hnub thiaj rov qab, lawv cov poj niam rov qab tuaj nug tias, Zab, ua li thaum twg mam los peb cov txiv na? Nej cov txiv mas zaum no mus txog Mws Mim no mas nej cov txiv tsis los na. Nej cov txiv mus tau poj niam zoo tau ntaub tau xov ntau ntau tau nyiaj tau kub mas nej cov txiv tsis los los no ces lawv thiaj li quaj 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 ces lawv thiaj li tias, Yog li ces peb los yuav koj xwb lauj no ces Zab thiaj li tau lawv cov poj niam ntxiv thiab ces Zab thiaj tau poj niam ntau ntau. Ces zaj dab neeg Zab thiab txiv huab tais ces los tso tseg li no, muab tham ua dab neeg rau peb mloog xwb na yom. Yog kuv txiv cov dab neeg kuv txiv muab tham thaum peb me nyuam yaus kuv txiv muab tham rau peb, es kuv zaum no ces kuv ho muab tham rau peb txhia leej txhia tus tau mloog na. Zaj uas dab neeg uas Zab thiab txiv huab tais los mus rau zaj dab neeg uas kuv tham hais tias Mej Nyig, yog Mej Nyig keeb kwm Nplog ntawd mas yog kuv txiv zaj thiab os. Kuv txiv zaj kuv txiv muab tham rau peb ces thaum peb tseem me nyuam yaus ces kuv zaum no kuv muab tham rau peb txhia leej txhia tus tau mloog saum huab saum cua na. Leej twg nyiam mloog kuv cov dab neeg ces tiv tam kuv thiab na, kuv yuav tham ntau ntau lawm yav tom ntej thiab os. Kuv yuav tham cov dab neeg pem khab tos thiab ntau ntau yav tom ntej pub rau peb txhia leej txhia tus tau mloog na. Zoo siab ntau los ntsib nej txhia leej txhia tus no, peb sib txhawb nqa, peb yog Hmoob sib hlub. Ua tsaug ntau.